Wie hend ihr s'Gschichtli gfùnde? Also ich hans mega cool gfùnde. Ich han au so cool gfùnde, dass Gspänscht am Schluss im Schloss het derfe wohne. Ja, obwohl de Prinz immer verschrocke isch, wo s'Gspenschtli öppis gmàcht hat. Ich han e gueti Idee. Mr chönnte doch üses Hus für Halloween dekoriere. Hüt isch ja Halloween. Gueti Idee, Leon. Oh ja, das isch e gueti Idee. S'Mami und de Lars sind ja sowieso im Dorf, also z'Playmolino, am Halloween-Sache chaufe. Ich glaube, mir hend vo de Halloween-Party no es paar Sache im Cheller. Chumm, mir gehn grad go luege. Ja! Ja! Huhu, ich bin ein Gespenst. Ah! Und ich han grosse Kerze, lueg. Ich häng grad emal d'Halloween-Girlande uf und Gspenstergirlande chömm mer villicht au no bruche. So, ich hoffe, es hebet. Die Kerze chönnte mer da ane stelle, Leon, lueg. Ja, genau, und die ander da. Lueget, da han ich no d'Spinne mit dem Spinnenetz aus Watte gfùnde. Cool, Lenja, aber wo hänke mer die uf? Villicht chönnte mer sie da ufhänke. Ja, das sieht super us. Ich bin ein Gespenst. Ah, so lustig. Mir könnte doch s'Gespenst dort abe zu der Tür tue. Oh ja, Leon. Da sieht's doch super us. Ja. Und das zweite Gespenst können wir aufs Sofa höckle. Kinder, schaut mal, was ich da noch gefunden han. Ui, das ist ein Piratentotenkopf. Der sieht aber gruselig aus. Ja, schon chli. Den tun wir noch da an. Das sieht doch gut aus. Mhm, das stimmt. Und wisst ihr, was wir jetzt noch könnten machen? Jetzt könnten wir ins Dorf gehen und go Kürbse kaufen. Für einen Halloween-Kürbs und für Kürbsensuppe. Oh ja! Ja! Also, kommt, sind ihr parat? Ja, gehen wir mit dem Velo? Ja, ich denke es, das ist eine gute Idee. So, jetzt noch schnell abschliessen und dann geht's auch schon los. So, wir sind da. Bleibt ihr schnell im Wagen? Mhm, ja, ist gut. Okay, dann gehe ich schnell an den Markt. Oh ja, da hat's ganz schöne Kürbisse. Schau mal, wow. Grüezi wohl, was darf sein? Ich hätte gern etwa 3 Kürbisse und ein Kilo Rüebli. Ja, also den Kürbis dürfen Sie grad selber holen und das Kilo Rüebli mache ich Ihnen grad parat. Okay, ja, super. So, das ist das Kilo Rüebli. Können Sie das grad so nehmen? Dann würde ich das Ihnen grad so geben. Ja, das ist gut, das nehme ich gerade so. Super. Und da sind noch Ihre Kürbisse, das macht gern 36 Franken 75. Ja, sehr gern. Danke vielmals, dann wünsche ich Ihnen noch ganz einen schönen Tag. Auf Wiedersehen. Ade. So, also, wir haben alles. Dann können wir jetzt wieder heimgehen. Ja. Komisch, es sieht dunkel aus. Sind echt die anderen nicht da? Weiss auch nicht. Vielleicht sind sie auf dem Spielplatz oder so. Ja, mal schauen. Nein, die Tür ist zu. Man muss sie aufschliessen. Ja, natürlich. So, also komm rein. Wow, es ist dekoriert für Halloween. Wie cool. Ja, das sieht super aus. Und schau, der Geist dort hinten. Ja. Dann kannst du ja jetzt grad weitermachen mit deinen coolen Halloween-Sachen, die du gekauft hast. Ja, das mach ich. Das sind so coole Sachen, Mami. Schau. So, wir sind wieder da. Ah, es sieht so aus, wie wenn die anderen schon zu Hause wären. Ja, dann hat schon unsere Halloween-Sachen gesehen. Mhm, ganz genau. Hallo. Hallo. Hoi zusammen. Hey, wo sind denn ihr noch gsi? Mir sind im Dorf gsi, haben Kürbse und Rüebli gekauft. Oh ja, stimmt. Gut, dann können wir jetzt gerade anfangen zu schnitzen. Ja, das würde ich auch sagen. Dann gibt es in dem Fall feine Kürbsensuppe zum Znacht. Genau, Leonie. Ich hoffe, sie wird gut. Sie wird sicher gut, Levin. Hoi Papi, schau, ich habe auch noch coole Halloween-Sachen gekauft, das Playmolino. So gut. Ja, gell? Papi, tun wir jetzt Halloween-Kürbisse aushöhlen und schnitzen? Genau. Am besten tun ihr alle schnitzen und aushöhlen und dann tue ich in dieser Zeit schon mal die Rüebli zu der Suppe und nachher mache ich noch die Kürbsensuppe draus. Genau, das ist eine gute Idee und ich helfe euch. Super, ich gebe euch die Kürbisse gerade über. So, also den Teil mit den Kernen könnt ihr gerade da rein tun und nachher tue ich das schnell auf den Kompost und dann tun wir nachher da das Fleisch von der Kürbisse rein. Ist das gut? Mhm. Ja! So, und ich fange schon mal mit der Kürbsensuppe an. Wow, die sehen so cool aus. Ja, und gefürchtig. Ja. So, kleiner Kürbis, ich wünsche dir ganz viel Spaß da draussen. Oh nein! Wir haben vergessen, Süßigkeiten zu kaufen, zu Playmolino. Leonie, das ist doch kein Problem. Schau mal, wir haben doch noch so viel Kürbsensuppe übrig. Da können wir allen, die vorbeikommen, das Glas Kürbsensuppe geben. Oh ja, das ist eine gute Idee, Levin. Ich bin parat wieder mit meinem schönen Zaubermantel. Wir sind jetzt auch verkleidet. Und die Kappe passt mega gut dazu. Oh, es hat geläutet! Schnell! Hallo zusammen! Hallo. Hoi, hallo. Hoi. Süßes und gibt's Saures. Wir haben eine feine Kürbissuppe. Der Levin hat sie heute gerade gemacht. Oh wow, das ist ja auch mega cool. Kürbissuppe, mm. Wow, so eine feine habe ich schon lange nicht mehr gehabt. Oh, danke vielmals. Also, dann kommen die Lenja und der Leon mit uns mit. Ist das gut? Ah ja, das ist mega cool. Danke vielmals, dass du unsere Kinder mitnimmst. Kein Problem, ich bin ja mit meinen Kindern eh unterwegs und so am 8 Uhr sind sie wieder da. Schau mal, Lynn, da kommt deine Mutter. Ah ja, sie sind sicher beim Lars gsi. Oh ja, gell, da gehen wir auch an, Lynn. Ah, hoi zusammen, gehen wir zur Familie Stein. Da gibt's etwas mega Feins. Ja, und zwar ist das von unserem Papi gemacht. Ja, und Ja, es ist fein. mega fein. Ja, wir gehen grad zu ihnen. Ich bin mega gespannt, was es gibt. Da sind wir auch schon und ich läute gleich. Hallo. Süßes und gibt's Saures. Ja, also für euch haben wir Kürbissuppe gemacht. Ach nö, nicht Kürbissuppe. Letztes Jahr habt ihr mir da eine Spinne reingemacht. Das war echt eklig. Aber die Kürbissuppe war schon lecker. Ich hoffe, sie ist diesmal auch so lecker. Ich hoffe sehr, sie ist fein geworden. Ihr dürft euch da gern bedienen. Diesmal hat es keine Spinne drin. Nicht, dass ich wüsste. Also ich habe keine rein da. Haha, wie witzig. Dankeschön, die Kürbissuppe war richtig lecker. Ich liebe sie einfach. Ja, ich habe sie auch gern. Ja, sie ist mega fein. Lars, kommst du mit uns rumgeistern? Warten wir doch noch schnell auf den Nan und auf den Kiemo, dann können wir nachher mit ihnen zusammen laufen. Buh, wir sind schon da. Haha. Ich bin ein Sensenmann und der Kiemo ist ein Pirat. Ja, Was kommen wir bei euch über? läutet doch, wenn's euch Wunder nimmt. Dann seht ihr, was es gibt. Hä, wer bist denn du und was ist überhaupt deine Verkleidung? Also, ich bin Kria Inniger und ich kenne die Lynn und den Lars vom Reitlager, wo wir in der Sommerferien hatten mal. Und auch in der letzten Sommerferien haben wir uns auch wieder gesehen. Und das ist so cool mit diesen beiden. Und verkleidet bin ich als Vogelscheuche. Ah, so lustig. Hihi. Ah, stimmt. Der Lars hat mir schon von dir erzählt. Jetzt kommen wir, der Sensenmann und der Pirat. Ra! Ra! Ja! Hallo zusammen. Es gibt heute Kürbissuppe für euch. Kürbissuppe? Das gehört doch nicht zu Halloween. Also die Kürbissuppe, die am Lars sein Papi gemacht hat, habt ihr sicher gern. Sie ist nämlich so fein und Kürbisse gehören im Fall schon zu Halloween, weil schau, dort steht ja sogar ein Halloween-Kürbis. Ja, schon. Aber Kürbissuppe habe ich trotzdem nicht gern. Also ich probiere nicht. Tust du probieren an? Nein, das ist grusig. Das probiere ich nicht. Also sowas kann man doch nicht sagen. Ihr müsst doch erst probieren, danach könnt ihr erst sagen, ob es lecker war oder nicht. Also probiert bitte. Ich glaube im Fall schon, dass ihr sie gern habt, weil mein Papi macht eigentlich nur feine Sachen. Okay, dann halt. Wenn du probierst, probiere ich auch. Ups, also, ich habe Kürbissuppe doch gern. Das ist ja auch fein. Das freut mich, Buben. Also immer zuerst probieren, hä? Nicht gerade sagen, das ist sicher grusig. Ja, gell? Aber ich glaube eben, die von deinem Papi ist am besten, weil die von meiner Mami ist, glaube ich, nicht so fein. Also, dann gehen wir jetzt los. Ja! Ja, ich freue mich! Also, tschüss zusammen. Dann wünsche ich euch noch ganz viel Spass. Und sind dann rechtzeitig daheim, gell? Ja, sicher. Also, tschüss. Ciao, Levi. Tschüss! Ich hoffe, Wird wir sammeln sicher auch wieder so cool. viele Süßigkeiten wie letztes Jahr. Ja. Wisst ihr noch die Katze letztes Jahr? Ja. Oh ja, da sind wir so verschrocken. Gespenst, hast du mir geholfen mit dem Text? Ja, sicher. Wir hoffen, euch hat das Video gefallen. Gebt uns ganz gerne einen Daumen auf und abonniert unseren Kanal. Und schaut auch noch in die Beschreibung vorbei. Dort haben wir noch ein paar coole Videos verlinkt. Los, gehen schauen!